Tëëkɛ gaat Nuäärä ti yuɔ mazarat pan, ɛ pan kɛ pan a jɛ. Ɛn gaat Nuäärä tɔ ɛ gaat duël gɔ̱rä te gɔ̱r kä Juba. Gɔ̱a̱r kɛ kä Juba, ɛ manadhama nanɛ cɔal ɛ SPOC, manadhama jaza bita SPOC, min te kä Junub Sudan, kɛ duŋ South Sudan. Ɛ manadhama mɔ ni la gɔ̱rä gaat ɛ year one. Tɛkɛ min gɔ̱rä gaat te 500 kɛ tekɛ wi̱c bä. Ɛnɛ, la gɔ̱rä gaat te yɛn tɔ ɛ year one. Cɛ yu bä jɔɔy ɛn thiɛkɛ mɛ cikɛ ben raar kɛ gɛ raar ɛ ɣöö nɛ gaat ti la gɔ̱a̱r kɛ, gaat Nuäärä ti la gɔ̱a̱r kɛ, cikɛ bi ŋo̱o̱r kɛ gɔ̱riɛn. Ko tɛkɛ guthur mɛ ya kam na kɛ kui̱ jiath ɣän ca wee jiath mɛ la tɛr kɛ jɛ ro̱l Nuäärä mɛ ba gaat ti ba kɛ la gɔ̱a̱r kɛ. Ɛnɛ, kuaŋ gaat kua ku la gɔ̱a̱r kɛ. Ɛn täämɛ cikɛ yu ben raar kɛ gɛ raar ɛmɔnɛ, ca gaat ca pär kɛ ya kä ji̱ ca yio̱w duël gɔ̱rä kun ca kɛ bi yuɔr piny. Ku la yuɔr kɛ yio̱w duël gɔ̱rä gan piny kɛn bi gaat bi wä gɔ̱a̱r kä Juba. Ti ciɛ wä tɛ gua̱n naŋ thi̱n gɔ̱r kɛ kä Juba. Ca gaat ɛ pär kɛ kɛn ca kɛ wä jiö gaat ti ba gɔ̱a̱r kɛ gaat ti 30. Bäth. Gaat ti 30 ɛn kɛn ni ba gɔ̱a̱r kä Juba. Ti ba yio̱w yɛn ba yuɔr piny kɛn. Ɛnɛ, ci gaat guiy yɛn nɛ kä ŋumɛ ci tuɔɔ. Thimɛ la̱r kɛ gaat duël gɔ̱rä kɛn. Ca mam ni kɛ ɣöö ɛn gaat diaal ti la gɔ̱a̱r kɛ ni ciaŋ kulu. Kɛ ɛn gaat ti 500 kɛ te wi̱c ti la gɔ̱a̱r kɛ kɛ ruɔ̱n. Ca bi ŋut ɛ gɔ̱r yɛn. Ɛ gaat Nuäärä ɛn tɔ. Cikɛ bi raar kɛ ɛn kɛ raar ɛmɔnɛ. Mɔ la̱r kɛ jɛ nɔ kɛ nɔ. Ɛn planikiɛn ti kunɛ kɛ la la̱r kɛ yɛ ɣöö nɛnɛ. Tɛkɛ mi la nyuɔ̱th kɛ yɛ Kuoth ɣöö tëë Nuääri ruɔ̱ni. Mi cia nhɔk yɛ Nuääri ɛn ga̱a̱c mɛ mi cia ku wee ɛ kua ga̱a̱c kɛ a kua dɛ mat ba ku lɛl di mi yɛ a ba ku lɛl di. Kuanɛ wä kɛ ɛn cieŋ ciaŋ kɛ kɔn ɛ cie mandan tɔ̱nä tɔ. Ɛn ti ti nyuɔ̱th kɛ yɛ te di ti ɛn jɛn tëë Nuääri ruɔ̱n kä lɛl gɔaa nɛn ti. Cɛ ku gɔaa ɣöö nyuɔ̱th kɛ kä yɛn nɛn te di mɛ ɛ ŋot karɛ ni wee a karɛ kä kua ra̱c in cɛth na karɛ kä kua ra̱c in kɛ ba ŋu lɛl. Mɛ ci ɣɔw thilɛ lɛ. Ɛn gaat ti tɔ̱ tɔ ya pen gɔaa rɔ. Ciɛ gaat ti kua support ni SPLM-IO rɔ̱diɛn. Tɛkɛ SPLM-IO, tɛkɛ SPLM-IG. Ɛn gaat Nuäärä tɔ̱nä. Kä kɛn tɔ̱n ca kä pen gɔ̱a̱r ca yio̱wkiɛn ca bi yuɔr piny. Kä ŋu ɛ ɣöö nɛnɛ system thɔ̱ŋ mi ca gɔ̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ Nuääri in ti cuɔr kɛ piny. Ka ɛ Nuäär ca jɛ jut ɛ thiec ɛ ji̱ Nuäär pee ŋa̱diɛn ɛ ji̱ Nuäär SPLM-IG kɛ ɛ ji̱ Nuäär SPLM-IO. Ca jut ɛ thiec nɔ. Wa wä ji̱n ɛ bɛ nikä ŋɛr mɛ ɛn ciötdɛ ɛ Nuäär. Okay, kä bɛ nikä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Jɛn in go̱o̱r kɛn ɔ ruacɛ ɣöö malɛ gɛrɛ malɛ mal mi gɔaa. Ɛn jɛn in go̱o̱r kɛn ɔ ci thuɔ̱k. Ɛnɛ mɛ kualɛ nyuɔ̱th yɛ täämɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal mɔ tuɔɔk kɛ kɛn mɔ ɛ Kuoth ɛn la nyuɔ̱th yɛ ɣöö a wuni. Matdɛ yɛn Nuääri mat rɔ̱dun. Ɛn tekɛ mi ruɔ̱n i̱ tek mi jiääk. Cɛ mi la tɛk kuëlɛ te nɛy ti la nɛ̈ɛ̈n di̱t lämɛ nhɔak kɛ jɛ kɛn kiɛ la pal ɛn ɣöö gat Nuääri te kä sijin ɛ dɛ te mi dee kɛ jɛ. Mi tɛk mi yi̱k kɛ jɛ ɛn jɛn tëkdun ɔ ti ni däär in ɛ wuɔ̱ŋ ciɛ kɛn. Ɛn ɛ tëkdun ɔ ti ni däär cɛ nɛ wuɔ̱ŋ mi tɛk mi ci kɛ jɛ. Ko cual i̱ wu ɛn Nuääri bɛ ga̱a̱c kɛn ɔ yɛ bi ga̱a̱c ɛn kɛn nɛy ti kɔn te sijin nɛ ɛn jɛn tëk Nuääri ɛn tëk kɛ ciɛ tëk mi dɔ̱ŋ. Cɛ ku gua̱a̱ŋ ɣöö nyuɔ̱th kɛ yɛn ni waandun ɣöö bɛ te nɛy ti wee SPLM-I, SPLM-IG, SPLM-IG, SPLM oyee. Ba nyuɔ̱th ni ji̱ kɛnɛ SPLM oyee mɛn cɛ man ni na diaal. Tɛkɛ ji̱ kɛ. Ɛ ji̱ Nuäärä yuɔ̱thkɛ ni yɛ. Bär jɔkɛ mi la nän nɛ yɛ ko ci nɛ ruac thi̱n ɛ scholarship mɛ näŋin puɔ̱nydä cä ji̱ bɛɛydɛ cä nɛn nä nɛ. Kɛ waŋdä cä ruac thi̱n nä di ka̱c ŋa̱c nä diɔ̱k kɛ nä rɛw. Kɛn kui̱ scholarship ni ɣöö scholarship ni naŋ kɛ ni guardian ɛ kɛn. Scholarship ni gɔw ti yar wänä raar naŋ kɛ ni guardian. Kä kuɛ a päl bä ti la bee ba ŋa̱c tɛ scholarship ni yiben ti la kual ɛ kuany ni guardian. Tɛkɛ tin bee tin la̱rkɛ ca design ɛ kɛn a ciɛ ruɔ̱n naŋ kɛ ni guardian kɛn tɛ a ca wä pär jut tɛ gat wä applied kɛ ŋu thilɛ. Jiök ni ran nuni nɛy tinɛ nuni rɛy tinɛ ambassador ni diaal. Kä ambassador ni kiɛn ba gaat kiɛn ba naŋ ni raar ca kok kɛ Jubɛ mɛnɛ kiɛn nikä ca kok kɛ nɔ. Naŋ kɛ ni raar. Kä Nuäär tin wee te Nuäär kua̱r i̱ tɛ muk tɛ Nuäär ti kua̱r represent kä kumɛ thimɛ la̱r kɛ kɛn. Thimɛ la̱r kɛ kɛn. Min dee raan gat nyimandɛ ku naŋ mi dɛ ŋu lɛl gat ŋu kä dɛ gat guäl thilɛ jɛ. Kɛ tɔ̱ ni gaat wa yakä pen gɔ̱a̱r in gaat ti cop kɛ alifu ti nɛ wi̱c. Ca lo̱ŋ ɣöö bikɛ gɔ̱a̱r rɛn ɣöö ba yio̱w duël gɔ̱diɛn ba yuɔr piny ca lo̱. Gat nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Kä ji̱ kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kul wee ta̱k kä kumɛ ɛ tɛk ɛ kɔn kua̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Ci gaat ci wä kä kɛ ca lat ni ɣöö ni nɔ thimɛ ba luäŋ thi̱n ɛ riɛkdun. Ɛn ɛ riɛkdun ni nɔ ca wee ya yio̱wkun mi yuɔr piny thimɛ go̱o̱r kɔ thi̱n. Ɛnɛ ɛn jɛ ni tuɔɔk nɔ. Kän te tɔ diaal lɔn te ɛn te tuɔɔk kɛ tɔ ɛn ɛ kuoth ɛn ɣöö bɛ nyuɔth yɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri wuni mat rɔ̱dun. Tëë mi cia wee mi cia inɔ. Ɛ tëë mi jiɛ ɛn tëë dun dee te nuɔ̱ɔ̱ri runi. Ko̱n sämäru la̱r kɛ kɛn cie mandan mɔ sämar mi jiɛ. Kuɛl County ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca kɛ gɔ̱r kɛ gɔ̱a̱r ya curiɛn ya gɛr kɛn ya luɔ̱c ni thuk ja̱a̱ni. Tëë min cɔal i̱ Lɛr County ca wä gɔ̱r nä Ley County. Ley County tɛ nä tɛ kɛ dhɔr cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ village mi te nä Wara mi cɔal i̱ Ley County. Ca Lɛr County ya ciötdɛ gɛr ɛ Ley County kɛ Ley. Cikɛ jiɛɛn kɛ Panyijiar County ca wä gɔ̱r Panyijiar. Wa wä luɔc Panyijiar County. Panyijiar County ca wä lɛl Panyijiar County. Wa kä luɔc nä thokdiɛn kɛn. Cikɛ jiɛɛn kä Ŋuit, Guɛt kɛ Guɛt ŋäcnä kɛn thokdiɛn. Guɛt tëë kɔn lakin ɛ thokdiɛn ɛnɔ bä. Cikɛ ben kä Mayɛndit, kä Mayɔmdit. Mayɔmdit. Cikɛ ben kä Koc, ci wä Kuc. Gari County ni nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ɛ wa ɛ mistake, ɛ kɛ ɛ computer error kɛ kac. Ɛ computer error mi teni ma dee cu nuɔ̱ɔ̱r community, nuɔ̱ɔ̱r county ni diaal dee ma dee gɔ̱a̱r yɛn dee kui̱. Mɛ ɛ mistake ɛŋu kualɛ wä duɔɔc nɛ thuk ja̱a̱n mɛ wä kɛ thiee nɛ thuk ja̱a̱n mɔ kɛ ɛn ben bee kä raar bɛ ɛn nɛ thuk ja̱a̱ni. Kä mɛ ɛ mistake county ni kiɛn ca gɔ̱r cäŋ nɛ mistake mɛ dee jɛ kɛ county ni tin kɔŋ. Cäŋ nɛ mɛ dee jɛ mɛ ca guɛl thi̱n. Kä ca nɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Cäŋ gar in kualɛ kap tɛth lɔckiɛn di̱el nɛ mɛ käp i̱ buaar. Humiliation. Ɛ sɛ maar ɛnɔ bi liw ɛn i̱ la̱r kɛ ɛ sɛ maar. Kä ca kɛ nɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn te tɔ̱ diaal ɛ nyuɔ̱th kɛ kɛ yɛ Kuoth ɛ ɣöö a nuɔ̱ɔ̱ri wuni ɛn ɛ nɛ biadun ko̱o̱ni. Ɛ bia ko̱o̱ni mɛ jɛ mɛ näk yɛ bia i̱ support ɛ ŋu. Ŋu cia bia miɛr ɛ nɛy bi Kuoth ruac kɛ yɛ yiac ɛ nɛn. Kuoth ruac jɛ cia nɛn yɛn ɛ tɔ̱ diaal lɔ. Cä mi ca la̱r ŋä kɛ kua̱r kɛ gat, kua̱r in kua gat lɛ käp kɛn kä Jubɛ mi yan kul yɔr kä kɛn. Ca kul lar kɛn wurɛ ɛn jɛ ni ci tuɔɔk kä kɛ ɛn jɛ ni ca lär kɛn ɔ. Ɛnɛ cu ku kɔ i̱ ben ɛn wi̱i̱dɛ min ci ben wi̱i̱dɛ min ca ku la̱r ŋä cä ku liŋ kɛ pan cä nɛn na thuɔɔr kɛn ɛ video ni. Cu ku gɔaa cu ku yɔ̱ɔ̱n na puɔ̱ny na ŋä kɛn wurɛ jɛ mɛn ni ci tuɔɔk ca go̱o̱r ŋä kɛn bä. Ɛnɛ. Cuɛ ku bɛ liŋ ɛn question i̱ kɔc bi wi̱i̱dä ɛ rɔadä yuɔ kɔc ka̱cni wi̱i̱dä cä wee kä ɛn gat tɔ. Ɛn gat ti cuɔp kɛ alip ti kua pen gɔ̱a̱r. Tɛkɛ gat tɔ ji̱ tɔ nɛɛkiɛn tɔ ji̱ kumɛ kɛ nɛɛkiɛn tɔ ji̱ kumɛ. Te wee ɛ kumɛ mɔ ɛ kumɛ mɔ gɔaa te thi̱n kɛ gatkiɛn ti kɔŋ tin juuc kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn tɔn diaal ɛ ya buth tɔ. Cuɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kä buɔk thɔ̱ŋ mi thimɛ cualɛ ɛ SPLM-IO, ɛ SPLM-IG thilɛ jɛ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ la kuany kä Jinubä Sudan. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r ba mundɛ mac ɛn jɛ ni kul wä jɔɔ wa county ni nuɔ̱ɔ̱r thukiɛn wa luɔ̱ɔ̱c ni thuk ja̱a̱ni wa ciötdɛn luɔ̱ɔ̱c ni thuk ja̱a̱ni. Ɛ mac ɛnɔ sɛ maar ɛnɔ bi liw. Go̱o̱rkɛ reaction dun bä. Cäŋ gat ti kɔn tin ku raan jɛ lɛ käp ɛ mä ca gɔ̱r rɔŋ kui̱ lɛ wä lɛ kur lɛ wä thur kɛ mä ci mɔ gua̱dɛ. Kä dee wä ma ciɛ nyɛn dhɔrä nɛ dee lo dee päl. Kä wi̱r ɛ wä thur cɛ rɛ mä thil yi wi̱c thur rɔ kɛ mä ci mɔ. Cɛ di̱t ɛ sɛ maar, cɛ di̱t ɛ sɛ maar. Ɛn ɣöö kɛ la̱r kɛ yɛ bia kɛ nɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ŋuän mi cia mi̱i̱r bɛ ŋuän bɛ ŋua̱a̱ŋ mi cia mi̱i̱r bɛ ŋua̱a̱ŋ bia mi̱i̱r. La̱r kɛ kɛn tɔ mi cikɛ yɛ tuɔɔn tɔ la ji̱ ɣöö nɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r kuɛ nɛnɛ jɛ nɛnɛ jɛ ɛnɔ. Kuoth ɛn ruac kɛ yɛ mɔ a wä ni nuɔ̱ɔ̱ri mat rɔ̱dun. Bɛ wä mäni nɛy ɛn guri kɔth ni nath bɛ mäni nɛy ɛn ŋu yiaadun mat. Bia nɛnɛ nɛ. No bi do̱r mi cual mi bɛ bi raar kä yɛ thia̱a̱p bä a cɛ nɔn. Bi do̱r mi cual mi bɛ bi raar bi mi̱eth diaal bi puɔ̱i. Mi̱eth diaal bi puɔ̱i.